y puse sobre mi carro la pizza y por mientras y me fui para el otro lado. a mi novia abrí la puerta. Y puse sobre mi carro La pizza y por mientras y me fui para el otro lado. a mi novia abrí la puerta. Bueno, y en el momento que le iba abriendo la puerta del carro a mi novia, unos señores que se encontraban en un segundo piso me gritaban: Señor, señor, la pizza.